Meraba, dostlar! Saba şerfleriñiz mubarek olsun! Yañı iş aftañıznı güzel haberlerden başlamağa azırsızmı? Añlağanıñız kibi, efirde keyfiñizni kötergen Güzel haber rubrikası. Livadiya parkı Rusiyede küz kezintileri içün eñ yahşı yer dep tanıldı. O, er vaqıtları özüne bütün dünyadan turistlerni celp etmekte. Livadiya parkınıñ özgünligi nede? Birinci haberimiz tamam buña bağışlanğan. Populâr bir servisniñ reytingine köre, insanlarnıñ çoqusı Livadiya parkı içün rey berdiler. Bu sorav içtimaiy ağnıñ qullancıları arasında keçirildi. Kerçekten de Livadiya sarayı ve parknıñ zenginligi Qırımnıñ cenüp tarafında yerleşken esas bir hazinedir. Livadiya parkınıñ tarihı çeşit vaqialarğa baydır. Eski zamanlardan başlap belli siyasetçiler, Sanat ve medeniyetniñ meşur erbapları Qırımğa kelip, aynı bu acayip yerni seçe ediler. Bugün de bugün er angi teşkilâtlarda kadrlarnen çalışqan bir adam mıtlaq ola. Büyük şirketlerde ise bu mesüliyetli işnen on, kimerde ise ondan da çoq adam oğraşa. Ve tamam bugün bu ciddiy insanlar öz zenaat bayramını qayd eteler. Kadrlarnen çalışqan insan bu teşkilâtnıñ yüzüdir, çünki işke yañı adam kelgende ilk evelâ onı şu hadimnen tanış eteler. Davalarnı çezmege bilgen insanseverlik, işseverlik, şu mütehassısnıñ esas hususiyetleridir ve ekseriy allarda şirketniñ iqtisadiy vaziyeti ve hadimlerniñ işi kadrlarnen çalışqan insannıñ faaliyetine bağlıdır. Nevbetteki qaramanımıznı içtimaiy ağlarda pek çoq qullanıcılar bileler. Elbet, böyle giperrealistik resimler er kezni celp eter. Bu istidatlı ressamnıñ qoluna qalem tüşse, bütün yerni öz sanat eserlerinen yaraştırır. Keliñiz seyir eteyik. Şon Makkenzi çeşit renkli qalemlernen resim yaratqan ressamdır. Avstraliyanıñ sakini giperrealistik üslüpte çalışıp, kerçek bir fotoresimlerge oşağan eserlerini yarata. Bu adam endi dört yıl devamında içtimaiy ağlarda öz işlerini kösterip, em mühlislerni, em de talebelerni topladı. Demek, bugün mına böyle haberlerni azırladıq. Yañı aftañız tek eyi haberlernen başlanıp, unutılmaz teessuratlar bağışlasın. Biz ile oluñız. Körüşkence!